warga masyarakat, instansi atau lembaga dan kelompok masyarakat yang telah mendukung dan menyemarakan berlangsungnya acara ini. Yang kedua, kami ucapkan terima kasih kepada sponsorship atas dukungannya sehingga rangkaian kegiatan Hari Jadi Kabupaten Tegal ke-423 ini bisa berlangsung dengan meriah. Yang ketiga, pihak-pihak yang telah mendukung kesuksesan dan kelancaran pelaksanaan ini. Hari ini kita lihat bagaimana UMKM itu hadir di tengah-tengah kita semua. Beri dukungan Bapak Ibu sekalian. Ini tempat untuk anak muda melihat kira-kira peluang apa lagi yang bisa dibangun di Kabupaten Tegal ini. Jadi tidak hanya kita ini hari ini menjadi pembeli, tetapi kita juga ikut berkontribusi berpikir anak-anak muda yang belum mendapatkan pekerjaan itu harus lebih kreatif dengan melihat peluang-peluang yang ada. Banyak peluang yang bisa kita buka di berbagai sektor. Banyak yang belum tergali. Nah, manfaatkan ini dengan baik untuk mengangkat ekonomi kita. Bapak Ibu sekalian, data di kita hari ini, kita masih punya jumlah pengangguran yang cukup besar. Belajar dari kondisi para pengusaha-pengusaha yang ada di kawasan ini, di sekitar ini, untuk bagaimana Bapak Ibu bisa beri andil, bisa ikut memberikan sumbangsih untuk tumbuhnya ekonomi. Saya menyampaikan apresiasi kepada pemerintah Kabupaten Tegal dan seluruh pihak yang telah berkolaborasi atas penyelenggaraan Pesta Rakyat Slawi Ageng 2024 Mahakarya Nusantara sebagai gelaran puncak peringatan Hari Jadi Kabupaten Tegal yang berlangsung pada tanggal 22 sampai 26 Mei 2024 di lapangan utama Pemda Kabupaten Tegal. Melalui tema Harmoni, Hari Jadi Kabupaten Tegal ini diharapkan dapat menjadi momentum yang tepat untuk membangkitkan semangat kolaborasi dalam mewujudkan pembangunan Kabupaten Tegal sekaligus pencanangan Slawi Kota Teh Wangi Dunia. Gelaran ini memberikan secara simbolis sebagai petanda Slawi sekarang sudah menjadi Slawi Kota Teh Wangi Dunia. Karena saya baru tahu ternyata teh kualitas terbaik hanya ada di Kabupaten Tegal. Tepuk sekali lagi untuk Kabupaten Tegal. Semoga kedepannya Slawi semakin mendunia ya. Harapannya terbaik untuk Kota Slawi, terbaik untuk Kabupaten Tegal. Bahwa hari ini kita lihat bahwa kopi mulai masuk nih ke semua tempat, ke semua lini. Betul. Kreativitas anak-anak muda di kopi itu begitu luar biasa. Betul. Nah, tentu yang kita harapkan adalah bagaimana kita mampu mempertahankan budaya mochi, mampu mempertahankan budaya yang sudah ada dari leluhur kita. Itu kemudian kita mampu mempertahankan bagaimana budaya teh ada di kita itu dengan kreativitas anak muda. Bagaimana mampu menghadirkan teh dengan berbagai cita rasa, mampu menyajikan teh, menyiapkan tempat-tempat penjualan teh yang bisa dinikmati oleh segala usia. Kita harus mampu untuk itu, untuk mencegah, bukan untuk mencegah sebenarnya, untuk menjadi agar teh yang sudah menjadi budaya leluhur kita tidak hilang atau tergerus oleh budaya kopi yang sudah menjamur di mana-mana. Baik, selanjutnya ada pemberian piagam penghargaan kategori taat pajak daerah pajak hotel untuk Joglo Ageng Guci. 5, 4, 3, 2, 1. Bertanda bahwa kemeriahan Hari Jadi Kabupaten Tegal. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.